Su vermäk soruşu Valkaneş dolayın küülerindä hem kasabada bulunêr pek zor durumda. İki yıl geeri Türkiye devletin TİKA ajansın yardımınnan kazıldıydı dört skvajina. Burada yapıldı rekonstrukţiya skvajinalardan sızıntılara kadar. Hem dä diişildiydi elektrik baalantıları da, angıları vererlär şafkı skvajinalara. Da nicä haberledi Valkaneş dolayın administraţiyanın başı İvan Kreţu. У нас есть проект. Значит, Bizdä var proekt, onu hazırladık TİKA agentstvosunun yardımınnan. Su vermäk proektin sayısı 107 milion ley kurêr. Er tepremesindän sora TİKA agentstvosunda bizä haberledilär, ani çalışaceklar bizä yardım etmää. Давайте, немножко это отодвинется. En zor durumda hepsi Valkaneş dolayın küülerindän bulunêr Valkaneş kasabası. Burada su büünkü vakıda may yok. Вода подаётся по графику, график не соблюдается. Su grafika görä veriler, grafik esaba alınmêêr, kurumun finans aktivları yakalandı, şafk için sade çalışêrlar ödemää. Значит, свет, слава богу, еле-еле оплачивают. Sade 56% Valkaneş kasabanın yaşayannarından var kolaylıkları kullanmaa suyu. 44% yaşayannardan kullanêrlar suyu pınarlardan.